Вайца там болуш ду бусулба нахаца мостагӀалла лелочаьргаца йолу юкъаметтиг хадор. Бусулба нах сийсазбечеран машенаш ца эцар. Иштта там болуш ду вайца вешан бусулба махкашкахь долу хӀуманца тоам бар. Я вай оьцуш ерг терго еш эцар. Бусулба нахе болу цабезам гучубоккхуш болчаьргара а ца оьцуш. Нагахь санна вай и дахьара, керста вайх кхоьрур вара. Амма вай тӀех дикка долуш ду, вай аьттонаш пайда а ца оьцуш Ӏадбитар тӀехь. Бусулба нехан чӀогӀа ка долу цу хӀуманна тӀехь. Масала, вай хӀинццехь Китайга а, Индига а дӀааьлча, бусулба нахана тӀедирзинчара шу совца ца совцахь, оха шуьгара хӀумма а оьцур яц аьлча, цунах боккха пайда хир бара. Амма бусулба нехан хьал тамашийна ду, цара ойла а ца йо цу белхашна. Шайна маслахьате дерг царна ган а гойтихьа аьлла. Царна некъ буьллуш церан мостагӀий бу, ткъа охьабиллина некъ кхочушбеш берш уьш бу. Цундела вайна гуш ду вай гӀорасиза хилла хилар а, вай ваьш, вай гӀуллакхаш галдаьхна хилла хилар а. Баккхий совдегарш, масалан, Китайга, Индига аьлча, оха цхьа а хӀума а оьцур яц шуьгара, бусулба нахаца йолу юкъаметтиг аша таяллалц аьлла. Цунах бусулба нахана боккха аьтто хир бара. Амма умматан шен маслахьаташ гойтуш дац. Уьш дуй а ца хаьа царна. Ткъа иза йоккха ампал ю. АллахӀа гӀо дойла вайна.